parking. Ya di sini kali ini gua bakal riding sore. Ya kali ini gua bakalan riding sore nih bareng sama Mardi. Ya udah lama nggak riding katanya guys. Jalan-jalan santai aja. A few moments later. Iya guys, wow macet guys, gila. Wih macet gila. Kalau jam-jam sore kayak gini, kalau di hari-hari kerja biasanya macet sih. Macet-macet pada orang balik gawe. Motor 2 tak 2 GL 1. Ya jalan-jalan santai aja lah, udah lama katanya nggak holiday gara-gara corona. Ya ini paling dari rumah ke pantai, rencananya sih ke pantai Tanjung Kait. Ya nggak tahu nih, teman gue minta Tanjung Kait padahal mau pantainya. Ya kalau buat bagus sih kurang, cuma kalau buat ya nikmatin senja mungkin masih bisa lah ya. Holiday pendek-pendek lah bahasanya mah. Sebenarnya jalanan dari rumah gua ke pantai Tanjung Kait itu sebenarnya setengah jam lah. Bisa kurang, bisa lebih. Kalau kita jalan santai mungkin bisa lebih. Tapi kalau bisa sepi jalanannya ya bisa 30 menit kurang. Ya mungkin teman gua udah kangen holiday, makanya ya yang deket-deket aja dulu. Ngeliat senja katanya, anak senja mungkin dia.
A few moments later. Jalanannya ini masih kampung-kampung sih, tapi ya udah mulai padat sih. Sebab kalau dulu zaman gua sekolah arah Mauk situ apa tuh ya masih agak sepi, tapi sawah-sawah sih masih ada. Terus sih kalau riding kayak gini yang dikangenin itu ya bareng-bareng gitu, maksudnya rame gitu. Maksudnya tuh kayak ya walaupun deket tapi intinya ya bareng-bareng sama teman. Kalau saya jauh-jauh yang penting sama teman aja. Kalau udah hobi di motor atau di mana tuh ya pasti itu. Masih sawah-sawah guys, kalau daerah sini tuh. Nanti sananya juga masih sawah-sawah. Masih ada sawah-sawah, tapi nggak tahu nih, mungkin setahun 2 tahun ke depan ya udah mulai jadi perumahan. Tergantung orang-orang sini juga sih. Kalau udah nggak jual ya mau gimana, kita nggak bisa. Nah ini udah nyampe pasar Mauk. Kalau ke sekolah gua dulu zaman SMK ini ngambil kiri nih, pertigaan ini ngambil kiri. Kalau ke arah Tanjung Kait bisa ngambil kanan, bisa kiri. Nanti kalau kiri ketemu pertigaan langsung ngambil kanan. Ini kalau ini langsung ngambil kanan. Ini pasar guys. Kalau preman sini biasanya nggak pakai helm nih, cuma kayak gini doang tampilannya nih. Dia yang ngajakin, dia yang selau, emang kebanyakan orang begitu tuh. Dia yang ngajakin, dia yang kalem, dia selau, tampilannya nggak pakai helm. Dia emang nggak ada polisi, cuma ya wajar lah. Tuh, arah Tanjung Kait DP2IP mau kalau ngambil kanan itu Sepatan. Mungkin orang-orang Tangerang ya tahu lah daerah sini, ya bukan karena orang sini ya, mungkin pernah main ke Tanjung Pasir kan, sini juga bisa, Tanjung Pasir juga bisa. Pardi.
kalem, soalnya sini ya emang daerah-daerah perkampungan orang-orang sini. Kalau kita arogan, oh kita dipekati. Nah, masih sawah guys, pemandangannya sebenarnya tuh kalau buat riding itu enak banget. Masih sawah semua. Piye Mardi. Astaga, nggak ngelihat ada lubang dia. Untung nggak ngejungklang, badan udah kurus. Badan udah kurus. Gua takutnya mental, motornya jalan dianya diem. A few moments later. Jalanannya sih oke sih, bagus, cor-coran semua. Cuma ya kita kalau daerah orang itu ya harus menghormati aja. Indah guys. Ini udah mulai kelihatan tanda-tanda mau nyampe nih. Senjanya bagus guys. Kalau di sini orang-orang emang pada ngeliatin senjanya bagus juga ya. Udah nyampe perbatasan aja. Wah, lewat mana nih? Kampungan, tahu aja nih orang lewat dari mana nih. You guys silly? I'm still gonna send it. Berapa Mar? Dibayarin aja berapa tuh?
Mana nih? Mana Mar? Senjanya guys. Senja. Awas nyemplung Mar. Tiketnya 10.000 guys. Ya standar lah itu mah. Kalau udah sama orang mah. Ya kalau kita ke tempat wisata-wisata itu ya kita ya salah satunya tuh ya apa tuh membantu ekonomi masyarakat sekitar ya sekitar wisata itu. Pohon apa namanya ya? Aing. Udah langsung lah, gaskan lah. Mardi, kenapa Mardi? Mardi. Woi, lama. Aduh, pasir kotor tanah gua. Di mana anjing? Ah? Apa? Permintaannya Mardi nih ke pantai mana Mardi? Gila, jauh banget ya. Weh Mardi. Gila, cukup lah. Banyakan mikirin apa lo? Akhirnya udah nyampe juga guys, ini daerah Tanjung Kait. 17.27 ya, setengah jam kurang lah. Iya. Bantuin Gus, rumah parah bener Gus sebagai musuh. Senjanya mantep ya. Woi, senjanya mantep ya. Senja tai kucing. Oke, terima kasih yang udah nonton video kali ini. Semoga yang mau kesini bisa kesini. Ya liburan pendek aja ini mah, holiday jarak pendek aja. Terima kasih yang udah nonton video ini. See you next time.